tseg tau ib nplooj siab cia. Rau kuv xub ntiag kuv niaj hnub ntsia, kuv thiaj li tso tsis tau koj kiag. Kuv yeej tu siab rau koj lawm ntev, koj lub siab phem kuv twb nkag txhua. Los cas tseem tshuav koj ib nplooj plawv, rau kuv nyob rawv ua chaw dai siab. Yeej xav hais tias puas chawj kav liam, cia nyias mus nyias, txhob nco txog koj. Txhob soj koj qab, txhob nug koj xov, los cas lub siab yeej tseem ntxhov nyo. Nyob tsis deb na, twb tau txhob quaj, ci pam saj mas. Kav liam txhob quaj, quaj quaj yog peb quaj thiab. Ces muab los ib ntxeev twg lawm es ntshai yuav sib ntsib los ua li kuv hais ntshai niam tsib tsawg tsawg zaus xwb, tsis zoo li nyob ua ke. Nyob deb los lub xov tooj xwb, nyob ze ces li sib nrau li sib. Tam sim no li kuv hais nej nim nyob ua ke, nej nim ua ib pab, ntshe nej mus los kuv pom qhov no nej ntshe kuv nco ib tug rau ib tug. Hais tias tsis nco los yeej yuav nco. Li kuv hais luag ces yus siab tsis kheev, yus ces yus siab thiaj kheev. Nej yuav tsis nco siab ces tu siab ces kuv tsis tu. Twb tsis mus deb deb os, ces tau kuv nim ces nej tau kuv nim rov qab los nyob tom no xwb os. Kuv nyob ib diav qab los kuv nim nco nej txhua tus. Yus tsis mus ua lub neej los yus luag tej tub sab tsis tau yus, txiv txiv siab mus zaum no mus ua lub neej kom zoo. Es cov nyob los twb cia cia siab rau nej ces mus txhob quaj. Txhob quaj tiag. Txhob quaj, ua lub neej, txhob quaj, khib muab khib kho nej sawv daws ua zaum no lub neej txhob ua li qub mus ua sib ntev. Mas tsis mus ua zaum no mus ua, mas tsis mus ua lub neej kom yus lub neej zoo. Tsis txhob mus los mus los es tej saib tsis taus yus. Zaum no tsis yog ua li kuv hais yuav mus ua nyab, tsis yog tias yuav mus ua si. Ob peb hnub yus rov qab los yus mus lawm yus mus tiag tiag, yus ncaim plaws ntawm yus niam yus txiv lub taw rooj lawm ces kuv hais rau nej tias yog quaj tshaj plaws ces lawv nyuam qhuav qhuas yus ib hais tias zoo me me xwb. Luag cem yus tshaj los yus ua tshaj, yus ua yus lub neej kom zoo peb thiaj muaj chaw muaj chaw cia siab rau nej sawv daws. Koj niam mus yuav mus txog peb twb cia siab nim txhawb txhawb nej los cas peb lub neej tsis zoo ho rov qab los los li kuv hais twb mus tau vam meej, tsis mus sib sib hlub mus hlub vam meej peb thiaj muaj chaw ua cia siab rau nej cov me tub me nyuam. Es zaum no mus tsis txhob tias mus mus ob peb hnub es tias yuav rov qab los na, mus zaum no ces mus lub neej kom zoo, mus kom sib hlub kom kawg. Ua li kuv hais kawg rau tus no lawm xwb, yog rov qab los ces nws yuav tsis zoo dab tsi rau yus los na. Ces mus ua lub neej zaum no ces tsis yog yuav mus ua si tias kuv mus ob peb hnub kuv tsis xav nyob es kuv yuav rov qab los. Kuv niam kuv txiv nws tsis zoo li ntawd. Yus mus ces ua li kuv hais yus yuav tsum nco ntsoov hais tias yus mus ua nyab tawm rau ntawm yus niam yus txiv lub taw rau lawm ces yus yuav tsum ua tshaj plaws lub tej phom yus txoj kev zoo. Yus ua tshaj plaws ces lawv thiaj tias yus nyuam qhuav zoo me me. Quag tshaj plaws ces lawv nyuam qhuav tias yus zoo me me xwb es nco ntsoov lo lus no mus ua koj lub neej sawv ntxov qaib qua plaws yus paub tias ub tag kis peb yuav mus teb, yus tsis sawv los npaj yuav mus liaj mus teb. Yus tsis paub los yus sawv tsees los yuav tsum nug tias kuv niam hnub no peb yuav pais dab tsi, es koj qhia kuv ua zaub ua mov peb yuav ntim dab tsi dab tsi. Yus tsis paub los nug tsuag tsuag tej niam tej txiv lawv qhia yus mus ua. Ua li kuv hais peb yog nej niam nej txiv peb los laus, lub xyoo no laus lub zoo txij kev cia siab rau ib tug ib tug. Tsis yog tias mus mus ob peb hnub es yuav rov qab los, tsis txhob muaj qhov tias yuav mus yuav rov qab los lawm. Muaj kom zoo li kom sib hlub es nej muaj chaw vam tuaj saib nej sawv daws txhua leej txhua tus li kuv hais rau kuv cov nyab kuv ces kuv cia siab rau nej sawv daws lawm xwb es mus zaum no ces mus kom zoo na, mus mloog ua niam ua txiv hais, ces lub neej thiaj zoo thiaj txog. Peb tsis tias los peb mus xav kom koj lub neej zoo es thiaj li ces ces hais koj xwb. Paub siab tau, xav tias qhov twg los zoo los tsis paub tsis ua. Luag tias koj niam mus ntshe koj niam tseg kiag ob tug me tub cia, ntshe ob tug me tub niam yuav nco koj, ntshe niam yuav sawv sawv ntshaw niam ntshaw txiv los kuv xav tias cov qhov lub neej mus tsis tau lawm thiaj mus li ntawd los tau li ua ib siab es pais thaum twg yog tias me nyuam los mas ces kiag tuaj saib ob tug me nyuam, hlub hlub nej ob tug me nyuam kawg nkaus es kuv niam tsis xav hais xwb, kuv hais ces kuv niam los kuv muaj rau nej txhua txhua tus, kuv yeej tsis xav tham ib lo lus li. Yus tsis mus ua yus lub neej los luag teb luag chaw yuav saib yus tsis zoo, mus ua yus lub neej los yuav tseg yus ob tug me nyuam nyob ib qho thiab na. Ua li kuv hais, neb ob tug me nyuam yeej yog peb tus loj hlob xwb. Me las peb sawv daws txhob leej txhua tus nrog neb tus tub tus tub. Nco kuv ob tug me ab kuv nyob lawm, kuv nrog kuv nyob, kuv pais lawm. Xav tias yus nrog lawv hlub xwb, ho tsis pom zoo yus hlub los kav liam, twb siab tus twg ho tias nco dhau, txoj sia yuav tu lawm los mam tuaj ib mam li ho hais rau lawv mam li ho saib hlub xwb ces paub tias yus me nyuam ces yus yeej hlub thiab, tseem ceeb ces nws me me na, tsis txawj khwv noj es yus hlub hlub xwb tab sis mas xwb teem kav liam. Kuv yeej hlub neb ob tug me nyuam kawg li os, kuv hais ces kuv yeej los kuv mus kuv twb tsis xav tham li. Kuv yeej tsis xav hais, yuav hais los niam los los wb kua muag rau neb tib me nyuam muab sib cais li no, me nyuam yeej ntshaw niam ntshaw txiv, tau niam tsis tau txiv, tau txiv tsis tau niam es kuv yeej hlub kawg li los kuv tsis pom qab hais. Kuv yeej hlub neej ces kuv sib pw hos yus niam xub ntiag ua nkauj kawg. Hos yus niam xub ntiag, yus niam plhws yus tso. Txhob quaj, kuv nim tsis cem koj los kuv nim cem kom nej lub neej zoo xwb. Kuv cem kuv nim xav kom nej lub neej zoo es kuv thiaj cem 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 nej tu tu siab rau kuv. Txhob tu siab os, kuv yog niam yog txiv kuv cem ces kuv lub siab kheev, nej lub tej cem mob mob kuv lub siab. Yus lub neej kom zoo, yus mus qis lub neej yus tau noj tau haus, yus mus ua tsev zoo rau luag nyob, thiaj saib taus yus. Yus txhob quaj. Nej tsis txhob pab vaj tsev nyob txog neej, nej qab los nab mus ntsuv. Txhawb nej los nej twb tsis tau rov qab los. Yus mam li rov qab mus txhawb, nej yus mam rov qab mus npaj rau. Tsis txhob quaj. Yus tshuav wb ua niam ua txiv nyob, wb tseem muaj txoj sia nyob ces mam li rov qab tuaj pab nej dua, nej ua qhov twg ua tsis tau los tseg tsa ncauj hais, wb tseem tsis tau tuaj, wb tseem nyob ces txhawb nej, ces muaj lub dag lub zog tuaj pab rau nej sawv daws. Tsis cem cem los koj paub niam xav kom yus lub neej zoo, es lub teb lub chaw saib tau zoo. Kav liam txhob quaj. Yus tej me nyuam ces ua li lawv has zoo li tus liab lawm yus zoo siab, yus hlub tshaj plaws li. Nej lub neej tsis zoo, lub teb lub chaw saib tsis tau, wb thiaj li mus lub qhov cub muab nej tsij tsoom txoj thaum lub neej mus tsis tau. Rov qab los kiag no los wb tsis chim wb muaj npau taws nej cem neb. Tshwv ua niam ua txiv nyob li no na, tseem yuav hlub yuav pab kom maj neb ua pab tau vaj tau tsev tus twg ua tsis tau tus twg hais mam li twb pab neb. Wb hais koj tias wb yog neb niam neb txiv wb cem tag, wb yog koj txog thaum koj yuav tuag tiag tiag lawm, wb txawm txom nyem los wb yog tus yuav npo koj. Wb hais kuv cov lus no rau koj ne. Thaum txom nyem wb yeej yog wb ua niam ua txiv. Qhov tsis yog tias wb tsis muaj ib pab ib phooj los nej ua vaj ua tsev los yog ua qhov twg ua tsis tau hu tuaj. Nyob mam li pab, wb tseem muaj txoj sia nyob no nres nroos, yuav pab nej yuav txhawb nej. Wb xav xav kom koj lub neej zoo na, koj nco ntsoov tias wb xav xav kom lub neej zoo. Wb nim cem tag los wb tsis chim, wb cem tag los wb rov qab qhia. Tab vas nim hais tias nej ua zoo hais mog, nej ua zoo hais rau Maiv Ci nej txhob cem. Nej ua zoo hais nws thiaj nkag siab los kuv nim xav tias yog li tab vas hais li kuv nim ua siab ntev, cem tag rov qab qhia xwb. Hais mus zaum no yuav kom yus lub neej zoo, lub teb lub chaw thiaj saib tau, yus rov qab los yus nim muab yuav pem dab tsi. Tsis kiag. Txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj. Hlub nej sawv daws, wb tseem nyob ntawm no wb tseem yuav hlub nej xyoo puag txog thaum tias tsis muaj wb ces nej yuav tu siab li cas los nej mam tu, koj tseem wb tseem nyob. Wb xav kom koj mus ua koj lub neej kom zoo zoo, thiaj cem cem koj mas. Kuv tias koj mus tau vam ntxoog es xav tias mov me me yuav ua tsis tau los. Tsis mas mus rov qab pib lej xum no thiab yog yus lub thiab, txhob quaj na. Yus pib lub xum no yog tsis hlub ces tsis hlub no, yus nyob pem roob yus hlub yus lub neej kaj siab yus nyob li ntawd. Tsuas yog lawv kuv tias qhov twg kuv tsis hais li tsuas yog lawv hlub yus. Sib ceg tag sib ua ib leeg txhob rhuav ib leeg na, sib ua. Mas kuv hais rau koj tias yus yog tus poj niam ces yus ua cov txiv neej ntau dua, yus ntev dua, lawv cem yus tiag. Neb yog viv ncaus na, cov no ces tsis yuav mus deb deb koj ces koj yuav mus nim ua ke, nim ua ke niam txiv, niam txiv thiaj yuav mus ntsej tsuag li ib leeg. Noj kuv tham los nim los mus ua siab ua ntej. Ua li kuv hais neb mam li yog nrhiav av yuav ua seb neb ua li kuv hais yus mam li tau siab khwv ib tug yig lub neej kom yuav muaj.